Lagi. Gua kan ambil pancingan. Lu kan mau ajak gua mancing. Iya. Kalau di Jakarta, tempat wisata kemana aja ya Mas John? Walah banyak. Ada Taman Barito, ada Taman Menteng. Iya. Kapan-kapan ajak saya main atuh Mas John. Sorry cuy, aku mau ngambil orderan. Iya, kapan-kapan maksudnya teh. Tahu jawabannya apa? Gua setuju, Tis, kata bapak lu. Berisik. Ojek, Bang. Jak. Udah lu bawa dah, gua masih mau ngadem. Ya, Jak. Ayo, Bu. Pur, Neng Muna berangkat. Dah, Muna nelpon. Assalamualaikum. Waduh, rajin nih tumben. Waalaikumsalam. Cing Simin. Eh, lu gimana pikiran lu sih? Habis dipel diinjek lagi. Gampang. Nanti Udin pel lagi. Cing Simin mau Kesono gua mau nengokin kontrakan gua. Din, orang yang ngontrak di rumah ini besok bakal pergi. Jadi udah kosong dong. Ya kalau nggak pergi belum kosong dong berarti. Lu bagaimana sih? Kirain udah ada pengontrak yang baru. Belum. Lu bisa nyariin kagak? Heh, bengong. Lu bisa nyariin kagak yang mau ngontrak di sini? Kenapa kagak dijadiin kos-kosan aja, Cing? Oh kagak, ribet. Jaga siapa? Udin ama Nya, Cing. Emang nyak lu mau? Tanya aja dulu, Cing. Ya udah dah. Lu buka nih. Bang Ojak, Mas Pur. Eh, Man, dari mana lu? Habis transfer duit buat bini saya. Mau ngojek kagak? Lah iya Bang Ojak, masa sih jalan kaki? Bisa nyoplok dengkul saya. Eh, mau yang bawa apa gua? Lu kan tahu gue lagi nunggu Muna. Ya gua nanya doang, Pur. Lu sengaja ya biar gue pergi dari pangkalan. Astagfirullahaladzim nih anak, sujon aja lu sama teman. Bang Ojak, Mas Pur kenapa sih? Kurang piknik. Itu bisnya, Mbak. Beli tiketnya di mana? Di dalam sama petugas. Petugasnya yang mana? Yang pakai seragam, ada tulisannya petugas. Oh, iya deh. Mbak. Iya, kok Om ingat sama petugasnya? Bukan. Terus apa lagi? Helm sama ongkosnya belum. Nggak ngomong sih. Itu barusan kan ngomong. Oh iya. Nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu belanja di mana, Sur? Di Bututi, Be, biasa. Lama amat sih lu. Bang Surti mau beli kacang tanah, Butut nggak ada. Jadi terpaksa ke pasar dulu. Pantesan. Emang kenapa toh, Be? Tadi ada si Joni kemari. Dia mau beli gado-gado, lu nya kagak ada. Walah, sayang sekali ya, Be. Ya udah, gua jalan mancing dulu ya. Iya, Be, hati-hati. Be, Kalau ketemu Bang Joni, Babe kasih tahu aja, Surti udah pulang. Pisang yang di mulut lu habisin dulu tuh. Makanya kalau makan pelan-pelan. Eh, cuy, kalau mau minum ditiup dulu. Iya. Assalamualaikum. Murad. Waalaikumsalam. Eh, lu, Im. Lah, Rat. Dia masuk lagi. Rat. Rat. Lah, masuk lagi. Gua kan ambil pancingan. Lu kan mau ajak gua mancing. Iya. Kalau di Jakarta tempat wisata kemana aja ya Mas John? Walah banyak. Ada Taman Barito, ada Taman Menteng. Iya. Kapan-kapan ajak saya main atuh Mas John. Sorry cuy, aku mau ngambil orderan. Iya, kapan-kapan maksudnya teh. Iya tenang, kapan-kapan. Ini Pak Ci. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, sedang membicarakan apakah? Jalan-jalan. Wih, jalan-jalan. Iya. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu-ibu, makasih banyak ya. Saya udah diajak jalan-jalan. Justru saya yang terima kasih sama emak. Kalau nggak ada emak, nggak ada yang pesenin bis buat kita. Iya. Seperti itu. Habis ini kita jalan kemana lagi ya, Mak? Kemana ya? Jarah ke makam Wali Songo udah. Kita jarah ke makam Nabi yuk. Ziarah ke makam Nabi. Jauh amat. Mbak Nina, Iya, nah, ke Pondok Gede ya? iya. Mbak tahu jalan nggak? Seharusnya saya yang tanya masnya. Mas hafal jalannya nggak? Oh, saya kalau dari sini nggak hafal, makanya saya tanya Mbak. Ya udah nanti saya arahin. Oh, ya udah. Nih tuh lumpia dari Semarang ya. Kalau ini nih. Teng-teng. Wah, asik. Nah, dari Kudus. Nah kalau ini, nah presto dari Surabaya. Ah, tuh ya. Oleh-olehnya kok banyak banget. Emang mau kemana aja? Emak ziarahnya ke makam Wali Songo. Makamnya ada 9. Emang di mana aja, Mak? Mulainya dari makam Sunan Gunung Jati di Cirebon. Abis itu ke makam Sunan Kalijaga di Demak. Terus langsung deh ke makam Sunan Muria di Jepara. Nah dari situ ke Sunan Kudus di Kudus. Baru deh terus sampai ke Sunan Ampel di Surabaya. Oh, seperti itu. Iya, seperti itu. Neng Feni mana? Ah, nggak kelihatan? Mbak Feni barusan keluar, Mak. Feni, bang, aduh bang, bang, maaf bang, itu airnya kemana-mana bang. Iya, maaf ya, sorry ya. Tapi, masih ya. Mau kemana tuh bang? Temenin saya ngobrol di sini. Mohon maaf, Sapri sungguh tidak bisa. Kasihan Cimut sendirian. Iya. Eh Joni, kan ada gua. Betul itu. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Eh John, lu udah makan gorengan gua berapa lu? 10, Pak Haji. Oh, iya. John, katanya lu mau beli gado-gado.